Neđo, je li teško da se uhvatiš za ruke? Još jedan put, prvi red, drugi red nazad. Stoj, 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 prvi red. Stoj, stoj, prvi red. Drugi red, povucite se iza njih. Brzo, 3-4 sad. Pusti ruke, sarajte, prođite. Stoj! Una! Lana, gdje si krela? Lana! Pusti ruke i idi nazad. Molim te. Nazad. Nazad. Nazad iza njih. Iza njih. Brže. Još jedan put mi se pomjeri. Držim šešir. Svi. Svi. Malo se raširiti. Stavljaj. Kanite.